Oz vai per in tema che fa mintgaton l'in la petta. E l'Engiadina gessins i spüzza in zic. Oz stuein sefitschentar cun nus. Gie bein, la petta romontscha, quei essan nus. Tgei, audeu vus a patertgiond da Turitg, Scuol, Zernez, Suognin, Domat, Mustér e Sedrun? Jeu sun ter buca la petta romontscha, lezza! Adatg giug da plaids. Fa mi sil pli la petta! Mo, mo, da co snegatgi che nus essen? Ni mirasses vus quei video, sche vus fosses buca la petta romontscha, ha? Eba. Ed il reminent, la persuna che ha scret il gag cun petta romontscha e fa la petta è vegnida sentenziada da stuer miar treis kilos da quellas mini-tuortas da nuschlau, senza beiber aua vitier. Ti sas exact da tge che tschontscha Marcel. E vus saveis da tge che tschontschel, sch'jeu tschontschel dalla petta romontscha. Nus essen quels che drovan romontsch forsa ella veta da lavur e han da far cun romontsch buc per lu, quei va per mussar versets romontschs a nos affons. Et ins po buc pli seregurdar vi dad els ni zaco aschia. E nus consumein è medias romontschas, sco quei che vus figeis ual uss. Bien, medias romontschas. Ei dat schon persunas che numnassen quei che nus fagein cheu ella show bu romontsch. Ti sas exact da tge persunas che jeu tschontschel ester. Je, nus essen forsa bu tuts romontschuns, aber nus essen tuts en ina fuorma ni l'autra en quella petta romontscha, nua che tuts enconuschan tuts. Nus essen denter nus. E lu astgin ei ina gada tschintschar tacheles. Entschevinza cugl emprem toc dalla petta e quel segir ei il pli prominent toc, la Lia, che veva pli baul num la Ligia. La cara Lia e sias uniuns affiliadas sco la Surselva Romontscha, che veva num pli baul Romania e bu forsa Romania, lu l'Uniun dels Grischs che ha un bugiu peda da midar siu num e l'Uniun Rumantscha Grischun Central che aveva pli baul metteu num circa cun Icker alla fin, ni che sai jeu. Ils biars da nus vegnan schon a haver giu da far cun ella, also culla Lia. Per exempel eisi gie ina flotta caussa sch'ins drova daners per in project ni, ni sch'ins drova ina translaziun. Lu ei la Lia propi ina cara cara. Mo ella ei è autramein ina cara. Circa sur dus milliuns francs ad onn custa la Lia alla populaziun svizra. Quei daners che van dalla Confederaziun via il cantun Grischun e lu da leu vinavon alla Lia. Mo tgei schabegia cun quels daners? Svaneschan ils zaneu en in tumbin sur la casa romontscha Cuera ni staupan Andreas Gabriel e Diego Deplazes lur maderazzas cun nozzas da meli? Oh nein, jetzt lu forse schon buc grad. Ma zvar zaneu ella Lia stoi propi dar ina madrazza sec cumadeivla. Scho sauber declarar sco i dumognan da durmir giu quasi mintga trend impurtont. Aber grad 2,223 milliuns drov'ins era buc per stuppar ina madrazza. E pervia da quei fa la Lia aunc empau auter uorden. Quei ei, i dat tenor daners per projects culturals che han x in connex cul romontsch, lu il survetsch da translaziuns e quei che quasi mintgin da nus dalla petta romontscha drova quasi mintga di, na buc in schuss subvenziuns da Berna, mobein il Pledari Grond, la pagina dad internet ch'ei silmeins tier mei sissom la gliesta da Hey, quei, quei miu browser hey, tgei Quei privat, quei vegn buc mussau mei browser history, hey! Ok, i mava pil pledari grond. Propi ina buna pagina ch'jeu drovel è propi stedi, buc sco tschellas paginas che ual vegnidas mussadas, mo per dar ina fallida impressiun. Il pledari grond, propi ina buna caussa. Also, Projects culturals e translaziuns dalla Lia, quei ei bein flot. Tier sustegn da projects culturals ston se denton sedumandar, sch'i drova sper il cantun propi aunc ina secunda instanza che reparta daners dil cantun. Fa culs daners dil cantun quei ch'il cantun fa gie è sez cul cugl uffeci da cultura. Ed ha il cantun buc in survetsch da translaziun? Ma schon segir. Leu vegnan translatadas las leschas ed ils texts dils cudischets da votaziun che nus tuts dalla petta romontscha ledigin gie tuts stedi per romontsch, ni? Ni? La Lia ed il cantun fan pia per part il medem. Eisi forsa ascheia che la Lia ei nuot auter ch'ina organisaziun parallela tiel cantun che vul plaunet daventar in'atgna pussonza politica? Ha? Ma che tschontscho, la Lia ad ina pussonza politica. Vai en veta. Lein continuar. Il proxim punct ei 28 plazzas. Quellas porscha la Lia in casa romontscha ed ellas regiuns, ina buna caussa. Ed il davos punct important, la Lia s'engascha pil romontsch sin palancau politic, vul dir, ella reclama adina sch'il romontsch vegn puspei inagada emblidau. Ni, sco ins di el jargon politic, la Lia fa la schisa. Gie, ester, jeu sai che la schisa ei buc in bi plaid romontsch ed jeu sai era ch'id es in bien puschel bialas expressiuns per fecalas sco la chigiota per exempel, ni la schnella, ni la la schuinta, dil reminent è germanissems tot ensemen, derivau da geschwind ni da schnell, manegiau naturalmein il tempo ch'ins sto haver per contonscher aunc la tualetta, sch'ins vess da survegnir la fuera da da memia cluc e scheisse da moderaturs da shows dad RTR. Aber gie, mintgaton fa la Lia schon la schuenta, sco schi mass mo pil romontsch sin quest mund. Aber ei, senza, chi sa nua ch'il romontsch fuss oz? Proxim azertoc ella petta romontscha, las medias romontschas, las caras medias. Sch'ins mira sils daners, sche ein las medias romontschas il toc il pli saftig dalla petta. E las medias romontschas secumponan oravontut da la Fundaziun per medias rumantschas FMR che fa in emprema lingia la Quotidiana e Radio Televisiun Svizra Rumantscha RTR che producescha in emprema lingia las gratulaziuns. Mo ei dat cheu aunc in tec dapli. Sper RTR dat ei aunc in club secret che senumna SRGR. Quei in club da, sch'ins vul, amitgs dad RTR, ni meglier detg, amitgs dalla SRG SSR. Pia fans dalla interpresa da medias svizra ch'ei enconuschenta per Knall bei der SRG, bei der Schweizerischen Radio- und Fernsehgesellschaft. Sexuelle Belästigung bei RTS. Es ist alles noch schlimmer. Die Belästigungsfälle beim Westschweizer Fernsehen RTS sind seit 6 Monaten bekannt. Jetzt kommt aus, es gibt noch mehr davon. Der Chefredakteur vom Westschweizer Fernsehen und der oberste Personalchef müssen nach Belästigungsvorwürfen von ihren Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern Posten räumen. Na, buc, buc quei. Jeu manegiavel interpresa ch'ei enconuschenta per Trotz Defizit. SRG-Chefs lassen sich hohe Boni auszahlen. Politiker sind empört. Ja, hein einmal! Sche vus vegnis cun da quei viaden alla show, sche lu mo spitgei, lu ei gleiti num la show ei strihada. E lu, ha, che lu, ha, ina show da gratulaziuns, ni tgei? Deus pertgiri nus dad aunc in'emissiun da gratulaziuns romontscha. Also, la SRG SSR ei naturalmein enconuschenta per buna lavur giurnalistica e films svizzers e pipapo. Ed ella ha eben in club da fans, ni meglier detg las singulas unitads RSI, RTS, SRF ed RTR han mintgamai in club da fans e per RTR ei quei eben la SRGR. La SRGR ha da quei da melli commembers ed ils fanboys e fangirls han è da far enzatgei. Els han da reparter la buna nova dalla SRG ella populaziun. Quei ei oravontut l'incumbensa dil cussegl regiunal. E sper lez datti aunc il cussegl dil public. E lez ha da mirar empau silla detta ad RTR. Els miran e teidlan regularmein emissiuns e dattan giu lur pareri surlunder. Il cussegl dil public ei pia ina sort jury per RTR. Ma sche quei ei bein tip-top, audin vus ussa puspei patertgiond. Enzatgi che mira il program ed ha giu in pareri, da quei profiteschan bein tuts. Yeah, also sch'ins ha lu da mirar uras en ed uras o RTR, sai lu buc. Aber spetga. Quei ha mai nuot aschi tup. Che vein nus dad RTR aber installau ina buna caussa. Aschia saveins garantir che silmeins x enzatgi mira, ni mira detg sto mirar quei che vegn produciu e Moment, ti ha detg che insomma, quei naturalmein insomma bo miu meini, il quest hai nus o. Quei vegn, ok, also il cussegl dil public ei toch buc intric bien marcau da survegnir meglieras cefras d'aspectaturs, also na, il cussegl dil public, sco el entira SRG era naturalmein in superclub, els ein la crème della petta romontscha, na che ditg, els ein naturalmein la crème della crème. E sche nus essen schon vidlunder da far laudavaias, jeu gratuleschel naturalmein da tut cor alla SRGR per siu giubileum da 71 onns. Avonda lichiau ch'ils? Ok, bien. Bien, nus eran gia vida, vida della cheu la petta romontscha. Ella consista, sco nus vein viu, dallas organisaziuns da lungatg, dallas medias e lu seien tut tschels, politica, cultura e scienzia. Atgnamein sco mintga autra gruppa da cristians è. Ei empau dil tut. Tgei che è empau pli special tier la petta romontscha ei denton, igl ein adina puspei ils medems ch'ins entaupa. Ins vesa tschintschar d'in brav filz, per dir forsa sco exempel, in sectur empau nunsuspect, la scienzia. Era stein tiel lungatg. Aschia vegnin tiel Dicziunari Rumantsch Grischun DRG cun siu biro a Cuira. E cheu anflein per exempel la Silvana Derungs. Ella ei buca mo ella scienza romontscha, na, ella ei stada entgins onns presidenta dall'Uniun per litteratura, pia ella cultura, ed ella ei maridada cul schefredactur dalla Fundaziun Medias Rumantschas FMR. Ni che nus anflein cheu è Manfred Veraguth, che ei staus ina dallas vuschs emperneivlas cui deva aunc endretgas novitads in Radio Romontsch, ni Annetta Zini cheu, che ei ella suprastonza dalla Pro Svizra Rumantscha, ina organisaziun da linguas. E sche nus essen schon puspei tier las organisaziuns da linguas, meins aunc vinavon tier la Lia. E chi entupeins leu? Exact, anteriurs collaboraturs dallas medias romontschas, sco per exempel la collaboratura regiunala Alice Bertogg, che era moderatura, cui savevan aunc moderar persuls lur emissiuns da radio, ni la Clara Gerber, che era l'assistenza dalla direcziun tier RTR, onda duras cu che Bernard Cathomas era directur, che era gie è staus avon secretari general dalla Lia ed insomma in huere schmui tut ensemen. E lein è grad aunc ina gada mirar silla SRGR. Se jeu d'accord che jeu vegn adina puspei sin quei club da fans che ha lu forse ina gada da dar giu in pareri sur da ual questa emissiun cheu che vegn speronza ed esser in pareri ordvart positiv. Yeah. En mintga cas è la SRGR sesa da present in animal empau pli vegl che muossa detg bein il filz romontsch. Igl ei in animal politic che ha fatg atras in ni l'auter svilup el mund romontsch. Svilups empau sco quels d'in Pokémon, savess ins dir. Pokémons, quei savein nus lessigs geniturs che s'interessain e pils termagls da nos affons, aber mo per raschuns didacticas, mo per raschuns didacticas. En mintga cas, nus savein che Pokémons san sesviluppar. In herzig Pocket Monsterli semida sur plirs scalems en ina bestia che brigia giu la mesa vischnaunca, sch'ins fa buc adatg. Quei dil reminent in dils pli renomai Pokémons. Quei mo per vus che tertgeis che tuts Pokémons hagien num Pikachu e seigien herzigas lieurs melnas, che san zwar dar electroschocks aschi ferms ch'ins spregnass ell'America la suppia electrica. Mo turnein tier la SRGR. Il vegl animal politic de quel che nus havein tschintschau ei naturalmein negin auter che il president actual dalla SRGR, Vincent Augustin. El ha fatg atras plirs scalems da svilup. Cheu el sco Pokémon da basa. Onns alla liunga el staus deputau el Cussegl grond e leu el Club Romontsch. Mo eben sco bien Pokémon romontsch el sesviluppaus e daventaus il president dalla Lia Rumantscha. Ed uss sel en siu davos scalem de svilup e sesa, co lein nus dir quei, sisum il tron dalla SRGR. Il Pokémon rumantsch arrivau, aschi da dir. Vincent Augustin ei naturalmein mo in dils exempels per Pokémons romontschs, che dessi segir aunc auters che van dad ina instituziun vi en in'autra e lu puspei aunc en in'autra per puspei turnar anavos pli u meins leu nua ch'ins ha entschiet. Ch'ins entaupa ellas instituziuns romontschas adina puspei la medema glieud, ei enzatgei che atgnamein nuota ton nunusitau. Per engles numnan ins quei the revolving door, nua che per exempel persunas ord la politica van dalla politica via l'economia e lu puspei anavos. Tier nus van igl da casas da vegls vi en autras casas da vegls. Pia nuot excepziunal atgnamein. Ed insomma, nus essen simplamain pauc. Ah, also paucs dels, paucs nas, paucas olmas. Sch'ins mira sillas dumbraziuns dil pievel, essen se da quei da denter 30 tochen 60 milli nas. Ah, clar, sch'ins dumonda la Lia, sch'essen nus minimum 120 milli dels che tuts mo spetgan sissu da s'inscriver via ina website obscura e dar giu tuttas datas persunalas alla Lia. Mo eba, atgnamein es nus plitost paucs. Ed uschè esa gie clar che biars da nus ein en pliras funcziuns e ch'ins entaupa è adina puspei ils medems. Jeu sun gie en quella petta, clar. Jeu mo detg nuot surlunder per che vus haies tgei da scriver els commentaris. Ina gada in auter commentari che adina mo il romontsch dil moderatur ei miserabels. Ti sas tgei ch'jeu tschontschel ester, neve? Igl ei pia ina pintga petta, la petta romontscha. Jeu less bunamein dir ina mini-petta, la petta, la petta romontscha. Oh Mann, sai buca co ch'jeu hai tuttenina aschi schetg en cheu. Ja. Stas in glas aua? Um, in mintga cas la, la, la mini-petta fa mintgaton simplamain la petta. Quei ei aschia. Aber igl ei nossa petta. En quei senn stai bein. E buc emblidar da beiber aua, less jeu dir. Forsa leis vus gie daventar commembers dalla SRG, also la SRGR, per saver tugnar sur da emissiuns sco quella cheu. Quei saveis far sin quei saveis far sin quella adressa cheu sut. Oh fuck! Ciao.